Håfa Adai students, I am Governor Lou Leon Guerrero. You all have been through a year of big changes. We've had to adapt and make big changes to keep our families and our islands safe. But with change comes opportunity and a chance to try new things like PBS University. While Lieutenant Governor Josh Tenorio and I will continue to do our part to keep our islands safe, you students have a part to play as well. Your part is to keep learning and to keep up with your lessons. That's why I am happy to see you here ready to learn with PBS University. PBS University is a way to bring a continuous educational curriculum to you while you stay safe at home during this time. To help you keep up with your studies, we asked our friends at PBS Guam and the Guam Department of Education to put together this episode. Thank you for doing your part and have a great lesson. Håfa adai and welcome to Ekungok i Historia-ta. Listen to our stories about Guam's treasured places and learn about our history and our people through storytelling, songs, and cultural dance. This is created by our Chamorro teachers, our local musicians, and our cultural dancers. We hope you enjoy this video and share it with your family and friends. This is made possible by our partners from the Guam Preservation Trust, PBS Guam, the National Trust for Historic Preservation, Humanities Guåhan, the Endowment for the Arts and Humanities, the Guam Economic Development Authority, CCP, the Guam Department of Education, and the community of Guam, and viewers like you. Buenas yan håfa adai, guåhu si Rufina Mendiola, ma'estran Chamoru yu' estaba, lao på'go administradora i Dibision i Estudioan Chamoru gi Guam Department of Education. Magof yu' på'go na ha'åni sa' para ta fanhånao para i sengsong Hagåtña, para ta bisita i Plaza de España. Gaige i Plaza de España guini na songsong Hagåtña, i kapitat Guåhan. Puede ha' mohon in guaiya este espesiåt na lugåt i Plaza de España. Ya puede mohon i na'mås tåddong i kinemprenden-miyu put este na lugåt. Ya puede mohon un guaiya lokkue' i estoria, i kånta, yan i baila put este i Plaza de España. Pues gi este na lugåt famagu'on gof impottånte para un usa i talanga-mu para un ekungok i estoria, usa i atadok-mu para un li'e' i bailan i chumilong yan i estoria, yan todu i guinahå-ña guini gi Plaza de España. Pues maila' nihi, ta bisita. Maila' ya ta ekungok i estoriå-ta put i Plaza de España. Åntes tåtte na tiempo gi i sakkan 1668, ma kåhat i Placet de Magallanes pat Kåsa Gobietnu, kumeke'ilek-ña Palåsyon Gobietnu. Gaige este na placet gi kapitat Guåhan gi iya Hagåtña. Guiya este na lugåt anai gaige i Palåsyon Gobietnu gi durånten i inakupan i Españot na tiempo. Guaha sinangan na este na placet ma establisa i mismo na lugåt gi finakpo' i pakyu gi 1699. 93 na såkkan, nu i dinistrosan i Fort Santa Maria de Guadalupe, nu i sumåsaga i gobietnu desde 1683 na såkkan. Meggai gi palåsyu dinistrosa nu i Gera Dos gi kuatkuet bånda gi i plåset. Guaha lokkue' guini na lugåt gi i plåsa otro siha na påtte, yan meggai lokkue' na signifikånte para kada unu. Fine'nina, i Garden House, nu i makåhat gi 1736 na såkkan. Guini na ma popo'lo todu i ramenta siha para i Plaza de España. Pues ginen i tinago' gobietnu as Elvidge para i Inetnon Famalao'an Guåhan, na otganisasion na u mana'guaha Musehan Guåhan gi fi'on i gima' hatdin, Garden House. Guiya este na palåsyu ha a'annok nu i makåhat gi 1933 na såkkan. Guiya este i kahida gi santatte yan meggai siha na fungsion yan aktibidåt guaguaha guini na lugåt. Espesiåt para i taotao ofisinan gobietnu siha gi tiempon Españot yan Amerikånu. Pues i Chocolate House, guma' chokolåti. Guiya este i ma u'usa para sagan merienda gi tiempon Españot yan Amerikånu na administrasion yan i familian-ñiha siha. Este ha' na guma' gi plåsa na guaha dos na fina'tinas ginen i mañaña' na åcho' betde yan lokkue' ginen i åcho' tåmma'. I uttimo i kiosko, yan i kañon na lugåt gi plåset. I ofisiåt na kabisera para todu fungsion gobietnu. Meggai siha na minagof desde tiempon Españot yan Amerikånu nu i ma sensen usa este na lugåt para selebrasion kuatkuet na manera. Magåhet na sumen gåtbo este na lugåt, i Plaza de España, asta påpa'go ha' na tiempo. Meggai na turista, familia, fungsion gobietnu, lehislatura, yan gupot dinanña' ma susesedi guini. Kada diha guaha tinaotao sanhiyong, yan lokkue' mismo taotao-ta, manmåfatto guini para deskånsu pat libetå. Gåsgas yan fresko i lugåt, ya puede un diha siña hao pat i familian-miyu ma bisita. Maila' ya ta ekungok i estoria put i Plåset di España. Este na lugåt i palåsyon gobietnu gi tiempon Españot. Meggai signifikånte gi kapital Hagåtña. Ekungok este estoria put i Plåset di España. I gima' hatdin ma popo'lo i ramenta para i Plåset di España. I gima' chokolåti ma usa para fandumaña' yan i merienda. I azotea gaige gi santatte para fungsion yan aktibidåt. I kiosko yan kañon ma usa para selebrasion ofisiåt. Ekungok este estoria put i Plåset di España. Sumen gåtbo, fresko yan gof bunitu na lugåt. Meggai na estoria gaige gi kapital Hagåtña. Ekungok este estoria put i Plåset di España. Meggai na turista ma bisisita ya ma usa para fandaña'. I Plåset di España sumen gåtbo, fresko yan bunitu na lugåt. Ekungok este estoria, put i plåset di España. Sumen gåtbo fresko yan gof bunitu na lugåt. Meggai na estoria gaige gi kapitan Hagåtña. Ekungok este estoria, put i plåset di España. Ekungok este estoria, put i plåset di España. Kao in komprende i estorian i Plåsa di España? Este na lugåt gaige gi iya Hagåtña ya espesiåt i kånta, espesiåt i baila, yan espesiåt i estoriå-ña i Plåsa di España. Gof bunitu kantå-ña, gof bunitu bailå-ña. Famagu'on, kao ya-mu este na lugåt? Kao ya-mu i estoria? Kao ya-mu i kånta yan i baila? Pues, puede mohon in guaiya i binisitan-miyu. Si Yu'os ma'åse', adios asta aki. Håfa adai yan buenas hamyo todu. Guåhu si Siñora Julie Taituki Garcia, ma'estran CHamoru yu' gi Sinahånña. Famagu'on, gof magof yu' på'go para ta hånao para i iyo-ta virtual field trip gi Sengsong Hagåtña. Gaige i Guma' Tun Jose Lujan gi Sengsong Hagåtña, yan puede ha' mås. Tåddong i kineppen-miyu put este na espesiåt na lugåt. Gi este na virtual field trip, famagu'on, usa i dos salangå-mu yan i dos atadok-mu para un tungo' put este na lugåt. Pues, maila', nihi, ta bisita i Guma' Tun Jose Lujan. Maila'. Maila' hålom, ya ta bisita i Guma' Tun Jose Lujan. Maila' hålom ya ta ekungok este i estorian Guma' Jose Pangelinan Lujan. 1911 na såkkan, si Tun Jose Lujan ha kumåhat para guma'-ñiha gi durånten i Gera Dos. Dos bibenda nu i mamposteria Españot nu i ginen i materiåt åcho' tåsi. Ha na'ma'atkila i gima'-ña nu i Estådos Unidos Marino, despues guiya sumåga yan asaguå-ña guini na guma'. Pues gi sakkan 1920, ha sagåyi lokkue' si Tun Jose Lujan 2 åños na tiempo yan i nuebu na asaguå-ña. Manhåtsa lokkue' otro na guma' gi iya Aniguac. Gi sakkan 1928, na'mababa este na guma' para Institut Guåhan as Nieves M. Flores. Meggai na manggehilo' taotao Guåhan manhålom ya ma usa ini na guma'. Despues gi sakkan 1941 gi i Disembre na mes, ma huchom sa' i geran Hapones nu i ma okupa Guåhan. Si Nieves Flores i mumaneneha este na eskuela. Si Arsobispo Felixberto Flores, si Hues Joaquin Perez, si Gobietno Ricardo Bordallo, yan lokkue' otro siha na manggehilo' maneskuela guini. Ma yulang este na guma' gi sakkan 1976, gi i dinestrosan i pakyon Pamela. Chi nahlo' este na guma' nu i inangokon inadahen Guåhan. Siha plumanuyi i nila'la', fina'maolek, yan prinitehi, kosa ki siña ma usa para ofisinan-ñiha. I mina'dos bibienda para ofisina yan i sanpapa' para usan kualkiet siha na tinaotao yan kutturan Chamoru. Meggai historiå-ña este na lugåt na guma'. Guaha chålan gi me'nan este na guma'. Este lokkue' na gaige estorian i hagas na Hagåtña, yan taimanu manmatråta siha i Manchamoru gi duranten i gera nu maninakupa nu i taotao sanhiyong siha. Este na lugåt lokkue' na mañåga mayurat na taotao Chamoru åntes di i gera. Ha na'hahasso hit nu i finalofan i taotao-ta åntes yan despues di i gera. Este na guma' Lujan, kåsi 50 pie inakko'-ña, yan 25 pie na inancho. 25 pie i dinangkolo-ña, 7 pie dinangkolo-ña i papa' satge. Desde ayu na tiempo anai mana'fonhåyan i tinilaikan este na guma', mampos ma u'usa nu i meggai siha na gubetnamenton Guåhan para hunta, yan maseha håfa na funsion nu i chumilong yan i estoria yan kutturan Guåhan. Mabababa lokkue' este na guma' para otro taotao siha, nu i manmalago' na u ma tungo' mås put historian Hagåtña, yan mås. Puede un diha siña hamyo yan i familian-miyu ma bisita este na espesiåt lugåt. Ekungok este estoria put i guma' Jose Lujan. Gaige gi kapitat na sengsong giya Hagåtña, Guam. Mahåtsa gi 1911, para sumåga i familia-ña. Ma'atkila' ni Estados Unidos Navy, despues sumåga yan i asaguå-ña. Ekungok este estoria gi lugåt Hagåtña, Guam. Ekungok este estoria put i guma' Jose Lujan. Gi sakkan 1928, ma usa i guma' Tun Lujan. Måtto i maestro Nieves Flores, ha baba Institut Guåhan. Meggai manhålom estudiånte, i mangge'ilot na taotao. Ekungok este estoria put i guma' Tun Jose Lujan. I geran Hapones na tiempo, ma huchom Institut Guåhan. Gi sakkan 1941, anai manhålom i tiempon gera. Despues na chulang i gima' gi sakkan 1966. Ma yulang i guma' duranten i påkton Pamilan. På'go este na guma' chinalda' giya Guam Preservation Trust. Ya ma espia para ma arekla, para mana'tacho sa' historia. Mås bihåyi materiåt gi Puerto Rico, gaige parehu na åfok. Ni ma usa ni orihinåt na klåsen åcho'. Ma imprenta este na guma' gi historian Guam yan nasionåt. Maila' ya ta gosa este na guma' i Tun Jose Lujan. Ekungok este estoria gi lugåt Hagåtña, Guam. Ekungok este estoria put i guma' Tun Jose Lujan. Kao un komprende i estorian Gumatton Jose Lujan? Este na lugåt guaha espesiåt na kånta. I kåntan Gumatton Jose Lujan yan mås espesiåt na baila. Gof bunitu na kånta yan baila. Famagu'on, ya-mu ha' i lugåt yan i estoria yan i baila? Puede ha' un guaiya i binisitan-miyu, pues adios esta ki. Maila' tåtte ya un bisita i Gumatton Jose. Si Yu'os ma'åse'. Håfa adai. We hope you like this presentation and invite you to listen to other stories about Guam's treasured places and learn more stories, songs, and dances. Explore the Ekungok i Historiata website at www.historiata.org for lesson plans, music sheets, storytelling scripts, and great photos. Si Yu'os ma'åse'. Thank you. Håfa adai, students. I'm Lieutenant Governor Josh Tenorio. For more than a year now, you all have continued to wash your hands and watch your distance from others, and you've done a really great job wearing your masks. We know your parents and guardians have helped you to make these changes to keep yourself and your community safe. As Governor Leon Guerrero said, we are happy you are here. We want you to continue to learn and sharpen your skills with the help of PBS University. This program is the result of a collaborative effort. We couldn't do it alone. I'd like to thank the teachers and support staff of the Guam Department of Education and PBS Guam for their work and their commitment to our students. I'd also like to thank you, students, for participating at home. To your parents, I'd like to thank you for taking an active role in your child's education. We are all eager to return to a time when all of us can share and study together in person. Until then, we hope you learned something new from this PBS University instruction.